lakini ngakiona anyore nturio gatota chirerio lakini una mueleza no muchube nalesa na bandi muelezire chinamba cheito jibwende gosikwa lakini nchi gosikwa onye jiri divided wigatobe amo tukwanene sauti yamo una baruya wetangura sauti yamo una ababukusu na mudabadi na bona wabwate bintu because they talked with one voice. Mtoto kasawa bagere. Amagero yo mna merete moyi mwaroje. Nento otomerire ebintu bigojo ira bagere byonse. Ebi monni teri kotebu. Imomanyete. Yoto aikere ngaki ntogenda confusion yenyinge. Matiangi na bate party ekolu UPA. Tigamba tebi clearly. Epati ene yaye naende gangete Safari Park as a kisi professionals bonzi bale. Tari angera tubobisi. Tuwasinte open. Nyebuate. Nyeoti. Pake ngaki ekuganeriwa. Yaikire ngaki bono ekuganeriwa. Wikoma elioye. Konye ando monyene asemoiwete. Naenda asemoroche. Ikiara mozo tena njetinya itiamos. Tari nje is not about me. The party ene wata monyene. So to chiko ye party nango chiare go tenere party kete ngao go inclinatorio. Tiato focus our energy koliyo bwamate. N'abantu bande. Nka naboto isanzo tubanga ngakitoko wipo abantu bonse. Efomira ne ya michikumi. Ende no oturate ni aba mbachirayi osengaki anye njiri ko iragirende ngete ko monta agoswe gako buyo kano bwao na ndito ko buyo chia bwao ngakiro iyo gato kwane sauti yamo jama ana ni shana mange ntona ko waste time kuna debate na issues ikiaro ready kwa watu wagambe tuatena ki intuna watu wasamo Torenga kinsa atokoranye binto na nikore to muziamo that's why it's okay. Lakini ochigoro ndo kona utibeti kiaro yo manyene na wate saiga nesega yaye ne manyire igoti atorenga kitoko kiamo. Na ende nyomba te yerenke tutaso twensi. Na batokora kitoko accommodate to move forward. Jada was about the message ende na senga njoro kana na bangira abana be university banganyeta na inkuba kwana yule party and we are doing na bege Professor Amo. They are reviewing the constitution into what the women policy. We are rewriting it. Na mangana change into what the youth policy. We are redoing it before the end of the third week. You want a second to accord the what already draft. Go to treat it to you fine tune so that by end of the month the what a draft to is an answer to you debating or it about the final documents. From Montate Vangaki in the Inglewater. You can walk and as a donor as what's your policy on women? What is your policy on youth? You have to have it. So, toga endele chini ya maji, tubuatane, tubuati option. Kuliyo wama de kuruzugu, tubuati option. Na enda abantu wache kona goguna kona watubeti tora mangana hata hiyo, in a waste of time. Na enda bane oto weekend. Tiato tebe, ikiaru isa korigeriya. Abaru ya baanse kuebanga. Ige de kiabo tawe. Kugumore. Natembea naro. Iwa kuebanga mwachi kule chingi otobua. Na ndio ngatorore ase chinguru cheto chire tuwe ko mondo motwe tujo mate okay no motwe achikure chinyinge aye to go be ka tribute no wata time much motu to ko ande over. You know, we have to be very strategic. And no more we seem to our own strategy. You protect your mondo.
That's one of the things when we saransa togambe ngora tenga ki awasamani wa the strategic plan yabo baikoyo maybe bakabwate njira bakomuvu okona babwate kerenga lakini umuntu bataite nolyo bara oraba ira ndi economy yabo tusaransa musi tutware strategic plan nande bintu bigocha gusiga agi usimo botoriana ni bionse mwabaga muba bange mwatoromia maigure mwatoromia ikana nyomba osora atwara bange na bane ngito bwento bagore bonse nekerenga oro isho mozori banye onyeneri tana bonse lakini onyana abandi birengo ba abandi litana yite ikole tabandamo laki tobe yebo kuguna njere kabireye etora anyare koigora weakness yetu weakness ena tubwate no kwa monya kwanyore kabire ndo tama edinki ena tara ote mana ye wanza kama te mana babusi anyeneru ya mate ntuno monta mato bwate no yo idio kala kina magana ndo na tawo kara laki mwati kama mana ye ni mwatu ala serie ino na bwata manga nkorenge mwagambira mange ntamanye lakini rende maitena kerenga ngerumwa kwana ngaki como usi tobeamo lakini wataona tusikie moto tutata wa mondo ningo I think I'm going confused story yeto tare no mondo yona umuntu tobwate noyo twakore aravu tonakoria abandi otherwise otabwati kerengekyo onita yo hotel we'll be wasting a lot of time nendo nyana twaitani bia mano